Ven, querida, siéntate conmigo un momento, como si estuviéramos en mi patio en Almería, con el sol calentando las piedras y una jarra de agua fresca con rodajas de limón entre nosotras. Hoy quiero compartir contigo un secreto que mi abuela me enseñó cuando era niña, una sabiduría que ha pasado de madre a hija como un amuleto contra los tiempos duros, cómo salvar tus plantas de la sequía, cuidándolas con poca agua y mucho corazón para que sigan verdes y fuertes, incluso cuando el cielo se olvida del over. No necesitas un pozo sin fondo ni ser una experta en jardinería, solo un poco de ingenio y los trucos que he aprendido a lo largo de los años, entre errores, sorpresas y momentos de pura maravilla. ¿Alguna vez has visto tus flores marchitarse bajo el calor y has sentido que no sabes cómo ayudarlas sin desperdiciar agua? Quédate conmigo porque voy a revelarte cómo mantener tu jardín vivo y sano con métodos tan simples que parecen magia. Pero dime, ¿qué harías si pudieras hacer que tus plantas sonrían incluso en los días más secos? Ven que esto es solo el comienzo. Recuerdo cuando era joven, viviendo en una casa con un pequeño jardín que era mi orgullo. Pero luego un verano tan seco que el suelo se agrietaba como una piel cansada, y mis rosas, mis tomateras, todo parecía rogar por una gota de agua que no podía darles sin sentir que vaciaba el mundo. Me sentía impotente, como si hubiera fallado a mis plantas y a las mujeres de mi familia que siempre hacían florecer hasta las piedras. Mi madre, que tenía un huerto que parecía un milagro incluso en los peores años, me tomó de la mano y me llevó a su patio. Carmen, me dijo, la sequía no es el fin, es solo un reto que la naturaleza te pone para que aprendas a escuchar. Ese día, mientras molíamos la tierra juntas, me enseñó los secretos que su madre le había pasado, pequeños rituales que hacían que sus plantas resistieran con una fuerza que desafiaba al sol. Desde entonces, he probado, he fallado, he aprendido y he descubierto trucos que han transformado mi jardín en un refugio verde incluso cuando el agua escasea. Hoy quiero abrir ese libro de sabiduría contigo, compartir las historias de mis plantas y los métodos que me han salvado. Porque un jardín, querida, no es solo tierra y flores. Es un pacto con la vida que puedes honrar incluso en los tiempos más áridos. Lo primero que debes saber es que cuidar un jardín en sequía no es una lucha contra la naturaleza, sino una danza con ella. Mi abuela decía que las plantas son como nosotras. Pueden resistir mucho si las tratas con respeto y las ayudas a guardar sus fuerzas. No se trata de regar más, sino de regar mejor, de proteger la tierra, de elegir aliadas que no pidan lo que no puedes dar. Los métodos que te voy a contar son como recetas de familia, simples, probados por generaciones y llenos de una magia que viene de entender cómo la tierra y el agua trabajan juntas. No necesitas herramientas caras ni técnicas complicadas. Con cosas que ya tienes un punado de paya, una botella vieja, tus manos curiosas, puedes hacer que tu jardín no solo sobreviva, sino que prospere. Cada truco tiene su historia, su chispa, y te prometo que son tan fáciles que te sentirás como una guardiana de la vida en tu propio rincón verde. Empecemos con algo que mi madre siempre hacía. Asterisk, asterisk, cubrir la tierra con mantilo, asterisk, asterisk. Ella esparcía paya, hojas secas o corteza alrededor de sus rosas y hortalizas, como si arropara la tierra con una manta. Esto mantiene la humedad, protege las raíces del calor y evita que el agua se evapore como un suspiro. Un truco que aprendí es usar hierba cortada del césped, pero dejarla secar un día al sol para que no fermente. Es como darle a la tierra un colchón fresco. Pero aquí va un secreto que descubrí por accidente. Si mezclas un poco de cáscara de huevo triturada con el mantilo, no solo guarda la humedad, sino que enriquece la tierra como un tónico lento. Una vez, cuando mis geranios languidecían bajo un sol abrasador, probé este truco, y en una semana, sus hojas volvieron a brillar, como si me agradecieran con un guiño. Si quieres que el mantilo sea aún más efectivo, pon una capa gruesa, como de 2 dedos, y revisa cada mes para añadir más. Mi vecina decía que era como renovar la armadura del jardín. Recuerdo cuando mi nieta quiso ayudar con mis tomateras. Le di una bolsa de paya y le enseñé a esparcirla. Y ahora, cada vez que veo un tomate rojo, dice que es gracias a su manta mágica. Luego está el asterisk, asterisk griego profundo, asterisk, asterisk, un método que mi tía Rosario usaba como si fuera un ritual sagrado. En lugar de regar un poco cada día, ella daba un buen trago cada pocos días, asegurándose de que el agua llegara a las raíces, donde realmente importa.
Carmen me decía, regar poco es como dar migallas. La planta necesita un banquete de vez en cuando. Usa una regadera con pico fino y vierte el agua lentamente cerca de la base, no sobre las hojas, para que no se queme con el sol. Un truco que aprendí es regar al amanecer o al atardecer, cuando el sol no roba el agua. Es como aprovechar un momento de calma. Pero aquí va un secreto que mi madre me enseñó. Si entierras una botella de plástico con agujeros pequeños cerca de la planta, llena de agua, el líquido se filtra poco a poco, como un manantial secreto. Una vez, cuando mis calabacines estaban sedientos, probé este truco y en 2 semanas, sus frutos eran más grandes que nunca, como si la tierra los hubiera mimado. Si quieres que el riego sea aún más eficiente, usa agua de lluvia recogida en un cubo. Mi abuela decía que era como darle a la planta un sorbo de cielo. Recuerdo cuando mi nieto quiso salvar sus lechugas. Le ayudé a enterrar una botella y ahora presume de su invento cada vez que cosecha una joya cruyente. No puedo olvidarme de elegir plantas resistentes porque, como decía mi vecina Lola, no todas las plantas son iguales frente a la sequía. Ella tenía lavandas, romeros y suculentas que parecían reírse del calor. La lavanda, con su aroma que perfuma el aire, guarda el agua en sus joyas como un camelo. El romero, con sus ramas duras, crece incluso en suelos pobres. Y las suculentas, con sus formas de joya, son como pequeños tesoros que no piden casi nada. Un truco que aprendí es plantarlas juntas, porque se ayudan entre sí, como amigas que comparten sus secretos. Pero aquí va un secreto. Si mezclas un poco de arena con la tierra de estas plantas, sus raíces se sienten como en casa y resisten el calor como si nada. Una vez, cuando mis rosas sufrían, planté lavandas alrededor y no solo sobrevivieron, sino que sus flores eran más vibrantes, como si la lavanda las protegiera. Si quieres que estas plantas sean aún más fuertes, dales un riego con agua donde hayas hervido cáscaras de huevo. Mi tía decía que era como darles un poco de hueso. Recuerdo cuando mi hija quiso un jardín que no pidiera mucho. Le di una suculenta y un romero y le enseñé este truco. Ahora su balcón es un oasis y cada vez que lo veo, siento que mi vecina Lola sonríe desde algún lugar. Otro método es reutilizar el agua algo que mi madre hacía como si fuera un arte. Ella guardaba el agua de lavar verduras o de cocer patatas siempre sin sal y la usaba para regar sus flores. Carmen me decía, el agua es un regalo, no la desperdicies. Ese agua, llena de nutrientes, es como un caldo para las plantas. Un truco que descubrí es dejarla reposar un día para que no esté fría. Las raíces la agradecen como si fuera un té tibio. Pero aquí va un secreto. Si añades una pizca de ceniza de madera al agua, las plantas parecen absorberla con más ganas, como si fuera un elixir. Una vez, cuando mis geranios estaban débiles, probé este truco y en un mes estaban llenos de flores, como si el verano no les pesara. Si quieres que el agua sea aún más rica, mezclala con un poco de té frío usado. Mi vecina decía que era como darle a la planta un poco de tu alma. Recuerdo cuando mi nieta quiso ayudar con mis claveles. Le di un cubo con agua de la cocina. Y ahora dice que sus flores crecen porque les da sopa. La Asteris casteris sombra natural Asteris casteris, que es otro truco que mi abuela usaba como un hechizo. Ella ponía telas viejas, ramas o incluso sombrillas rotas sobre sus plantas más delicadas durante las horas más calurosas, como si les diera un parasol. Esto reduce la evaporación y protege las joyas del sol ardiente. Un truco que aprendí es usar sábanas blancas, porque reflejan el calor sin asfixiar la planta. Pero aquí va un secreto. Si plantas hierbas altas, como albahaca o perejil, junto a las más frágiles, crean una sombra viva que las cuida como hermanas mayores. Una vez, cuando mis lechugas se quemaban, puse albahaca al lado, y en una semana, estaban frescas y verdes, como si la albahaca las hubiera abrazado. Si quieres que la sombra sea más efectiva, mueve las telas al mediodía, cuando el sol es más cruel. Mi madre decía que era como darle a la planta un respiro. Recuerdo cuando mi nieto quiso proteger sus tomateras. Le di una sabana vieja y le enseñé este truco. Ahora sus tomates son los más jugosos del vecindario. Y él dice que es porque les pone una nube. El Asteris casteris griego por goteo casero Asteris casteris, que es otro método que mi tía inventó con una botella y mucha astucia. Coge una botella de plástico, hazle pequeños agujeros en los lados
Entiérrala cerca de la planta con el cuello hacia arriba y llénala de agua. El líquido se filtra lentamente, directo a las raíces, sin desperdiciar una gota. Un truco que aprendí es usar una aguja caliente para hackear los agujeros. Así son más precisos, como poros de la tierra. Pero aquí va un secreto. Si añades una cucharadita de vinagre al agua de la botella, las raíces parecen absorberla mejor, como si fuera un tónico. Una vez, cuando mis rosas estaban sedientas, probé este truco y en 2 semanas, sus flores eran más grandes, como si cantaran de alegría. Si quieres que el goteo dure más, usa una botella grande. Mi vecina decía que era como darle a la planta un pozo privado. Recuerdo cuando mi hija quiso salvar sus calabazas. Le ayudé a enterrar una botella y ahora presume de sus frutos como si fueran trofeos. La asterisk poda sabia asterisk que es otro truco que mi madre usaba para ayudar a las plantas a sobrevivir. En tiempos de sequía, corta las hojas secas o débiles, porque chupan agua que la planta necesita para sus partes fuertes. Hazlo con tijeras limpias, como si cortaras el pelo con cariño. Un truco que descubrí es podar al atardecer, cuando la planta está tranquila. Sufre menos, como si estuviera dormida. Pero aquí va un secreto. Si entierras las hojas podadas cerca de la planta, se descomponen y devuelven nutrientes, como un regalo que regresa. Una vez, cuando mis lavandas estaban agotadas, podé con este método, y en un mes, sus flores eran más perfumadas, como si me agradecieran la limpieza. Si quieres que la poda sea más efectiva, corta solo 1/3 de la planta. Mi tía decía que era como quitarle un peso sin robarle el alma. Recuerdo cuando mi nieta quiso cuidar sus geranios. Le di unas tijeras y le enseñé este truco. Ahora sus flores son un arcoíris, y ella dice que es porque les corto el pelo. El asterisk uso de macetas de barro asterisk que es otro consejo que mi abuela defendía como un evangelio. Las macetas de barro respiran, dejando que la humedad se regule sola, a diferencia del plástico, que atrapa el agua como una trampa. Un truco que aprendí es remojar la maceta en agua antes de plantar. Absorbe menos humedad de la tierra, como si estuviera satisfecha. Pero aquí va un secreto. Si pintas el interior de la maceta con una mezcla de agua y arcilla, la humedad se queda más tiempo, como si la maceta abrazara la tierra. Una vez, cuando mis suculentas sufrían, usé macetas de barro con este truco, y en un mes, estaban gordas y felices, como si hubieran bebido del desierto. Si quieres que las macetas duren, guárdalas a la sombra cuando no las uses. Mi vecina decía que era como dejarlas descansar. Recuerdo cuando mi nieto quiso un romero. Le di una maceta de barro y le enseñé este truco. Ahora su romero es un arbusto, y él dice que es porque vive en una casa de verdad. El asterisk compost casero asterisk es otro tesoro que mi madre nunca desperdiciaba. Cáscaras de plátano, restos de verduras, pozos de café. Todo iba a un cubo que luego mezclaba con tierra seca. Este compost da nutrientes que ayudan a las plantas a resistir la sequía como un plato fuerte antes de una batalla. Un truco que descubrí es añadir un poco de cáscara de huevo triturada. Hace que el compost sea más rico, como un guiso bien sazonado. Pero aquí va un secreto. Si entierras el compost en pequeños hoyos cerca de las raíces, la planta lo absorbe como si fuera un secreto compartido. Una vez, cuando mis tomateras estaban pálidas, probé este truco, y en un mes, estaban llenas de frutos, como si la tierra les hubiera cantado. Si quieres que el compost sea más efectivo, remuévelo cada semana. Mi tía decía que era como despertar su magia. Recuerdo cuando mi hija quiso alimentar sus flores. Le di un cubo de compost y le enseñé este truco. Ahora su jardín parece un cuadro. Y ella dice que es porque él es la comida de abuela. Por último, asterisk observar y escuchar asterisk es el consejo que mi abuela repetía como un mantra. Cada planta te habla. Una hoja arrugada pide sombra. Una tierra seca pide un trago. Un brote nuevo dice gracias. Toca la tierra, mira las hojas, siente el aire. Ellas te guían si prestas atención. Un truco que descubrí es caminar por el jardín al amanecer, cuando todo está tranquilo. Ves cosas que el día esconde, como una planta que necesita ayuda. Pero aquí va un secreto. Si le pones un nombre a cada planta, parece que responde mejor, como si supiera que es parte de tu familia. Una vez, cuando mi lavanda parecía apagada, la llamé Lila y le hablé cada día. En un mes, sus flores eran un perfume que llenaba mi patio. Si quieres conectar más,
Siéntate junto a tus plantas en silencio. Mi madre decía que era como oír su latido. Recuerdo cuando mi nieta nombró a su suculenta Estrella. Cada vez que la riega, le cuenta sus sueños, y juro que esa planta brilla como nunca. Mientras te cuento todo esto, pienso en mi abuela, en cómo sus manos arrugadas tocaban la tierra con amor, en cómo me enseñó que la sequía no es un enemigo, sino un maestro que te enseña a cuidar con inteligencia. Estos trucos no solo salvan tus plantas, te conectan con la tierra, con las mujeres que vinieron antes, con la vida misma. Y lo mejor es que no necesitas mucho, una sabana vieja, una botella usada, un punado de palla. Con eso, y con los secretos que te he compartido, puedes transformar tu jardín en un refugio vivo incluso cuando el agua escasea. Quiero contarte una última historia. Hace unos años, cuando una sequía azotó mi pueblo, compartí estos trucos con mis vecinas. Meses después, nuestros jardines eran un oasis de verdes y flores, como si hubiéramos tejido un milagro juntas. Y cuando mi nieta quiso su propio jardín, le di una lavanda y una botella para regar. Pasamos una tarde preparándolo, y ahora, cada vez que riega, me llama para contarme cómo crece. Es como si estos métodos fueran un puente entre nosotras, entre el pasado y el futuro. ¿Sabes qué es lo más mágico? Que al salvar tus plantas, también cuidas de ti. Cada vez que cubro la tierra con palla, pienso en mi madre. Cada vez que riego con una botella, siento a mi abuela. Ahora tú eres parte de esa cadena, porque estos trucos, estas pequeñas magias, son tuyos para usarlos, para compartirlos, para hacerlos crecer. Así que, querida, empieza hoy. Elige una planta que luche contra el calor, prueba uno de estos métodos y déjate sorprender. No temas equivocarte, cada joya que sobrevive es una victoria, cada flor nueva, una promesa. Prueba estos secretos, dales tu toque y verás cómo tu jardín se convierte en un refugio vivo. Imagina tu jardín dentro de unos meses, con lavandas perfumando el aire, tomateras cargadas de frutos, suculentas brillando como joyas. Imagina las historias que contarás, los secretos que descubrirás. Venga, anímate, que tu jardín resistente está esperando. Y el mundo está a punto de ser un poco más verde gracias a ti. Es verde gracias a ti. Es verde gracias a ti.